Бірге өткен байрамдардың бәсі арта уртак булһын әйдә табындар. Тыуған көндә яуһын ак теләктәр, надлы һүҙҙәр, ихлас йыр моңдар. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле дуҫтар, һеҙҙең хаттар буйынса төҙөлгән музыкаль программаға рәхим итегеҙ. Ихлас күңелдән ғүмер байрамдарығыҙ менән тәбрик итеп, изге теләктәр, күтәренке кәйеф, моңлы йырҙар бүләк итергә ашығабыҙ. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле редакция. 30 март көнде беҙҙең ҡәҙерле һәм яратҡан әсәйебеҙ, ҡыҙыбыҙ, ҡәйнәбеҙ, өләсәйебеҙ, ҡарт әсәйебеҙгә Фәнүзә Әхмәҙиғыҙы Мөрәтоваға 60 йәш тула. Иң яҡын кешебеҙҙе ошо күркәм юбилей ҡанлы ҡайнар тәбрикләп, йылы һүҙҙәребеҙҙе еткергә теләйбеҙ. Фәнүзә Мөрәтова Хәйбулла районының Подольск ауылында Фәғилә Зәбихуллағыҙы һәм Әхмәҙи Хәмит улы Иҫәнбаевтар ғаиләһендә көтөп алынған ҡыҙ бала булып донъяға килә. Ҙур һәм татыу ғаиләлә үҫә. Миңлеғәле Ғәзиз улы Мөрәтовҡа кейәүгә сығып, Аҡъярҙа йәшәй башлайҙар. 2 балаға Айнур менән Миләүшәгә ғүмер бүләк итәләр. Һәр бер кеше өсөн ата-әсәһе 2 талмаҫ ҡанаты булып тора. Улар иҫән-һау саҡта донъяла түңәрәк, күңелдәрҙә бөтөн. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы атайыбыҙ инде 16 йыл беҙҙең менән түгел. Беҙҙең әсәйебеҙ яҙмыш һынауҙарына бирешмәй, көслө лә, сыҙамда. Беҙҙе, балаларын ел-дауылдан ҡурсалап, ныҡлы терәк таяныста. Шулай киң күңелле, йомарт, ихлас ҡояштай беҙҙе йылытыусы, яратыусы, әсәйле булғаныбыҙға Хоҙайға мең рәхмәтлебеҙ. Беҙҙең ҡәҙерлебеҙ һәр ваҡыт яҡшы кәңәшсе, йылы һүҙе менән ярҙам итә. Өйҙә ул уңған хужабикәлә, уның бешергән тәмле аш-һыуы телеңде йоторлоҡ уңғанлығына, алсаҡлығына иҫен китерлек. Үҙ әсәһенә ҡарата беҙҙең ғәзизебеҙ бик хәстәрлекле, ихтирамлы, иғтибарлы мөнәсәбәттә булыуы менән һоҡландыра һәм беҙҙең өсөн өлгөлә. Әсәй, беҙ һине сикһеҙ яратабыҙ. Беҙҙең ҡәҙер-хөрмәткә, мөхәббәткә төрөнөп, йән-йәнсәрҙәреңдең үҫеүен күреп, барыбыҙҙы ҡыуандырып, оҙон-оҙаҡ бәхетле ғүмер кисергәҙһен. Беҙ һинең алдыңда биргән тәрбиәң, күңел йылың, ихласлығың өсөн мәңге бурыслыбыҙ, сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Берҙән-беребеҙҙе ғүмеренең матур байрамға ҡанлы тәбрикләп, иң изге теләктәребеҙҙе, һөйөү һүҙҙәребеҙҙе еткереп, шиғри сәләмебеҙҙе лә юллайбыҙ. 60 иңдәреңә ҡунғас, моңаймайсы ғүмер үтә тип. Туғандарың, барлыҡ яҡындарың һинең янда һәр саҡ бергә бит. Һинән яҡыныраҡ, һинән ғәзизерәк башҡа бер кемде лә белмәйбеҙ. Ҡотло булһын тыуған көнкәйең, моңаймаһын бер ҙә йөҙкәйең. Бөгөнгөләй балҡы ҡыуан һин, йылмайыуың беҙгә өҫтәй дәрт. Һинең менән бергә шатланып, нурға сума беҙҙең күңелдәр. Әсәкәйебеҙ һиңә ныҡлы һаулыҡ, именлек, ҡот бәрәкәтле, ырыҫлы мул тормош теләйбеҙ. 60 йәшлек юбилейың ҡотло булһын тип, изге теләктәрен һеҙгә әсәйегеҙ Фәғилә Иҫәнбаева, балаларығыҙ Айнур һәм Миләүшә, кейәүегеҙ Рәмил, киленегеҙ Нәзифә, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Юлия, Марсель, Рияна, Арыҫлан, Гөлфиә һәм Амалия юллай. Әсәйемдің наҙлы ҡарашынан моңһоу донъям балҡы йәмелерәк. Әсәйем истән алған йылы икмәк, алма хөрмәләрҙән тәмлерәк. Әсәйемдің йылы ағыш бір суҙарын тарала. Эй Хоҙайым, ғәзиз әсәйемде, бәлә ҡазаларҙан арала. Әсәй бәғрем, һүнмәҫ нурым бит һин, иң ҡәҙерле йәшәү йырым бит һин. Тормош юлдарымда бул йәнәшә, ҡайғы күрмәсәй мең йәшә. Әсәйемдең йылы бір суҙарым тарала. Эй Хоҙайым, ғәзиз әсәйемде, бәлә ҡазаларҙан арала.
Xudayım gaziz eseyimde Bele kazalardan arala Eseyderden izgi köngelinden Yerde ilham alıp yaşayıbız Hevin alda menge boraslı biz Ömer bule gitken keşibiz Esey bağrım, hünmez nurun bithin İn kadirli yaşav yarım bithin Turmuş yollarında bul yeneşe Kaygı kurma esey, udak yaşa Eseyimden yıla üzerine Bir sudarın tarala Ey Xudayım gaziz eseyimde Bele kazalardan arala Ey Xudayım gaziz eseyimde Bele kazalardan arala Belle kazalardan arala Hawmahıгыз hürmetli ihlas көңелдән тапшырылы хезмәткәрләре. Эҙҙең йырлымыңлы тапшырыуы ғыдаша ҡәҙерле кешем атайым Әлфит Ҡасимулы Хәмидуллинды тыуған көне 60 яшы менән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң изге теләктәремде еткерәм. Рәхмәт һүҙҙәрен әйткем килә дип яҙа юбилярҙың ҡыҙы Айгөл Әлфит ҡыҙы Хәмидуллина. Атайым 1964 йылдың 27 мартында Ҡалтасы районының Күгәрсен ауылында донъяға килә. Башҡорт ауыл хужалығы институтында агроном һөнәрен үҙләштергәс, 1987 йылда тыуған районына ҡайтып, ҙур теләк менән эш башлай. Йәш белгес район хужалыҡтарының береһендә баш агроном вазифаһын башҡара. Әлфит Ҡасимулы үҙенә ышанып тапшырылған эште намыҫ менән башҡара. Үҙ районы өсөн янып йәшәй. Ҡалтасы районының ҡаҙаныштары, яҡташтары менән ғорурлана, хеҙмәттәштәрен хөрмәт итә. Агросәнәғәт комплексы системаһында оҙаҡ йылдар һәм намыҫлы хеҙмәте бик күп почет грамоталары, рәхмәт хаттары менән дә билдәләнә. Ҡәҙерлебеҙҙең Башҡортостан Республикаһының атҡаҙанған агрономы тигән маҡтаулы исеме лә бар. Бөгөн минең атайым районда бик яуаплы һәм юғары вазифа биләй. Мин уның менән ғорурланам, дип хатын дауам итә Айгөл ҡыҙығыҙ. Ҡәҙерле кешем, яратҡан атайым, бөгөнгө матур ғүмер байрамында һиңә йөрәк түрендә булған иң изге теләктәремде генә юллайым. Атай, һиңә булған рәхмәт һүҙҙәрен әйтеп бөтөрлөк түгел. Бәхетле бала сағым өсөн, бүгөнгө матур көнөм өсөн мин һиңә рәхмәтлемен. Әле лә мине хәстәрләүҙән туҡтамайһың. Мине һәр саҡ аңлауың, ярҙамың, һөйөүең һәм хәстәрлегең мине бәхетле итеүең өсөн, барыһын да эшләргә тырышыуың өсөн рәхмәтлемен, ҡәҙерлем. Һин әсәйем менән беҙгә, 2 балағыҙға ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығарҙығыҙ. Бөгөн беҙҙең хыялдарыбыҙ тормошҡа ашҡан икән, ул әсәйем менән һинең тырышлығыңдың һөҙөмтәһе. 1000 саҡрымдар алыҫта йәшәһәм дә, мине хәстәрләгән, мине яратҡан, минең өсөн йән атып йәшәгән кешеләр барлығын белеү менән мин бәхетле. Атай, мин һине бик ныҡ яратам. Ысын күңелдән һиңә ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, яҡшы кәйеф, сикһеҙ бәхет һәм тормошоңдағы шатлыҡлы ваҡиғаларҙың күберәк булыуын теләйем. Һинең изге күңелеңдә һәр ваҡыт сикһеҙ мөхәббәт, ныҡлы иман, өмөт йәшәһен. Мин һиңә биргән тәрбиәң, талапсанлығың, һөйөүең һәм наҙлылығың өсөн рәхмәт әйтәм. Мин һинең менән бик ныҡ ғорурланам һәм ҡәҙерләйем.
Һинең көсең, акылың һәм мөхәббәтең безгә балаларыңа һәр вакыт кирәк икәнлеген онытмаһаң иде. Шулай ук был матур котлау һүзләренә агаем һәм әсәем дә кушыла дип хатын тамамлай кызыгыз Айгөл. Хөрмәтле Әлфит Касым улы, без дә һеҙҙе барлык ижади төркемебез белән матур гомер байрамыгыз 60 яшегез белән ихлас тәбрикләйбез. Тормыш иптәшегеҙҙең, балаларығыҙҙың күңел йылыһын тойып, ихтирамын күреп, уларҙың шатлык уңыштарын уртаҡлашып, оҙон бәхетле гомер итергә яҙһын. Айгөл кызығыҙ һайлаған ер фәҡәт һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлағыҙ. Шаклар булса әти кирәк, таянырга көчле иңнәргә. Әти булса янда курыкмыйча, елмаерга була көләргә. Әтием яклавын, әтием саклавын, туеп булсам хәзер, туеп яшим, ишетмәсә иде. Ишетмәсә иде, балалар бер кайчан әксин ятим. Горурланам әтисен белән, кочаласын кебек сафлыкта. Күңел булса әгәр күз яшьләрең, булса иде бары шатлыкта. Әтием яклавын, әтием саклавын, туеп булсам хәзер, туеп яшим. Ишетмәсә иде, ишетмәсә иде, балалар бер кайчан әксин ятим. Яшемәү булып ярсығанда, курыкканда ишеп салкыннарда. Рәхәт миңа синең куеныңда, әти диеп әйтер кешем барда. Әтием яклавын, әтием саклавын, туеп булсам хәзер, туеп яшим. Ишетмәсә иде, ишетмәсә иде, балалар бер кайчан әксин ятим. Әтием яклавын, әтием саклавын, туеп булсам хәзер, туеп яшим. Ишетмәсә иде, ишетмәсә иде, балалар бер кайчан әксин ятим. Ишетмәсә иде, ишетмәсә иде, балалар бер кайчан әксин ятим. Сиратта котлау сәламен тыңлау өсөн әлеге мәлдә хаклы ялда булган инглиз теле укытучысы Лилия Әнвәр кызы Сачилованы сакрабыз. Һеҙҙе матур гомер байрамығыҙ менән тормош иптәшегеҙ Борис Алексей улы, ағайығыҙ Әсхәт Әнвәр улы, ҡыҙығыҙ Нелли, кейәүегеҙ Вячеслав, йәнегеҙ Сергей, ҡоҙағыйығыҙ Ирина, хеҙмәттәшегеҙ Гүзәл Әсәҙуллина ҡотлай. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ 1947 йылдың 1 апрелендә шаулап гөрләп донъя ҡышҡы йоҡоһонан уянған мәлдә күркәм ғаиләлә ауаз ала. Атаһы Әнвәр Йосоп улы Дәүләт Килдеев, Бөйөк Ватан һуғышы ветераны, Октябрь районының Торлаҡ бүлеге мөдире. Әсәһе Мәрйәм Ибатуллағыҙы Еникеева икмәк бешереү комбинатының баш бухгалтеры була. Балалары бәхетле булһын, яҡшы белем алһын өсөн ата-әсәһе барыһында эшләй. Бала сағынан теремек ҡуйған маҡсатына ынтылыусан Лилия уҡытыусы һөнәрен һайлай. Башҡорт дәүләт педагогия институтының инглиз һәм француз теле уҡытыусы һөнәрен үҙләштереп, хеҙмәт юлын ғилми тикшереү институтының береһендә техник тәржемәсе булып башлай. Һуңынан ҡаланың 49-нсы мәктәбендә балаларға белем бирә. 40 йыл Өфөнөң 1-нсе һанлы педагогия колледжында инглиз теленән уҡыта. Лилия Әнвәр ҡыҙының уҡыусылары төрлө һөнәр эйәләре. Улар араһында балалар баҡсаһында тәрбиәсе булып эшләүселәр ҙә, уның юлын һайлаусылар ҙа бар. Мәғариф өлкәһендә 43 йыл эшләне.
Намыслы хезмәте Башкортстан Республиканың Мәгариф отличнигы, Россия Федерацияның почетлы махсус белем бирү хезмәткәре дигән мактаулы исемдәр менән дә билдәләнде. Лилия Әнвәр кызының агаһы Әсхәт Әнвәр улы укытучы һөнәрен хайлай. 40 ел Өфенең 2нче ханлы педагогия колледжында музыканы укыта. Оның да Башкортстан Республиканың Мәгариф алдынгыһы, Башкортстан Республиканың атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исемдәре бар. Лилия Әнвәр кызының кызы Нелли Борис кызы медицина хезмәткәре, Башкортстан Республиканың һаулык хаклау отличнигы дигән исеме лә бар. Кияү Вячеслав Владимир улы үз эше менән шөгыльләнә. Ияне Сергей Санкт-Петербург университетын тамамланы, журналист. Тормыш иптәше Борис Алексеевич Сачилов гаиләнең ныклы үдәге. Билдәле кардиохирург, 15 елга якын һаулык хаклау министры урынбасары, 10 ел мотлак медицина страховка фонды директоры вазифаһын биләне. Ул СССР һаулык хаклау отличнигы, Башкортстан Республиканың атказанган табибы, әле көндә хаклы ялда. Олы теләк трагедиясында зыян күрүчеләргә медицина ярдәме оештырганы өчен почет ордены менән дә бүләкләнгән. Хәрби хәрәкәттәр вакытында Абхазия Республикаһының һаулык хаклау алдындагы хезмәттәре өчен почетлы диплом менән дә бүләкләнә. Лилия Әнвәр кызының гаиләһе бик тату, бер-бере өчен бурсылып ярдәм итеп яшәйләр. Өлкәннәр хаклы ялда булһа, яшьтәр үзләре яраткан эшләре белән мәшгуль. Матур гомер байрамында кадерле кешебезгә йөрәк түрендәге иң изге теләкләрне генә юллайбыз дип хатын дәвам итә якындарыгыз. Алдагы тормышында кырыстай һаулык, ак бәхет, шатлык, куанычлардан торган озын гомер, килер көндәрнең якты, кайфының һәр вакыт күтәренке булуын теләп калабыз. Киләсәктә лә тормыш юлы тик бәхет, куанычлардан, аяз көндәрдән генә торһын. Балаларыңдың, якындарыңдың игелеген күреп, татулыкта, иминлектә гөрләп яшәргә ятһын. Күңелеңдән якты кояш нуры, бәхет нуры һис тә китмәһен. Шат елмаеп каршы алһын гомереңнең һәр бер иртәһен. Ал таңдарың бәхет менән тулһын, нур таратһын көләс йөҙләрең, һаулык бәхет юлдаш булһын, йырлап, гөрләп үтһен туган көндәрең дип, изге теләкләрен шигырьгә кушып yetkерә тормыш иптәшегез Борис Алексей улы, агайыгыз Әсхәт Әнвәр улы, кызыгыз Нелли, кияүгез Вячеслав, янегез Сергей, кодагыегыз Ирина, хезмәттәшлегез Гүзәл Әсәдуллина.
Кадерле редакция Карибел районы Яңы Янсей тауында туып үткән бүгенге көнгә тиклем ошо авылда яшәүче һеңлем апайыбыз Усманова Заһира Мәдәрис кызы 30 март көнде 60 яшьлек юбилейын билдәләй. Матур байрам уңаеннан барлык тугандары исеменнән изге теләкләрен юллап, һеҙгә хат яза Карибелдән һеңлеһе Гөлшат дип башланып китә был тәбрик хаты. Апайыбыз һеңлебез мактаулы гомер юлын үтеп, тугандары менән бергә тату гомер кисерә. Еднәбез Усманов Фагил менән бергә кызлары Альмираны һәм улдары Финатты үстереп, үз аллы тормышка озатты күркәм гаилә. Гомере буе балалар баксаһында тәрбиясе адак күп елдар мөдир вазифаһын үтәп, бүгенге көндә лаеклы ялда гөрләтеп гомер итә. Апаһы Римага якын дус һәм сердәш, энәләре Фәнзил менән Рәүфкә зур терәк, һеңлеһе Найла менән Нәзиләгә ярдәмче һәм кәңәшче Заһира Мәдәрис кызы, уңган хуҗабикә хәстәрлекле әсәй, кияү һәм киленнә Зирәк кайна һәм әбей, яньянсәрдәрен кайгыртусан нәнәй. Еднәбез Фагил дә бик яхшы кеше. Кызлары Альмира менән кәүдәре Ринатка авылда зур итеп йорт һалыштылар. Аделина, Риана, Нияз яньсәрдәрен үстерешегә ярдәм итеп торалар. Улдары Финат килендәре Эльвина апайым менән Еднәбез янда бер йортта тату тырышып дөнья көтәләр. Һеңлем апайыбыз, әсәйебез, нәнәйебез, әбәйебез һине тыуган көнең менән котлап иң изге якты матур теләкләребезне юллайбыз. Көчле рухлы һәм кешелекле, юмарт һәм ярдәмсыл, бәхетле һәм сәламәт бул. Уй теләктәрең тиң, туар таңдарың тыныс, һаулыгың ныклы, гомерең бәхетле булһын. Тормышыбызга ямь өстәп авырмай, кайгы хәсрәт күрмәй. Озын гомер итүеңдә, гаилә шатлыгы, балаларыңдың, якындарыңдың игелеген күреп яшәргә ятһын. Ныклы тазалык, озын гомер, бәхеттәр менән мул тормышта яшә кадерлебез. Һиңә аяз күк йөзе, корыстай ныклы сәламәтлек, кояштай озын гомер, сикһез шатлыктар теләйбез. Сабыр холклы, мәрхәмәтле, ярдәмсыл һин. Киләсәктә лә киң күңелле, азык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Тормышыбызга ямь өстәп авырмай, кайгы хәсрәт күрмәй, озак гомер ит. Балаларыңдың, якындарыңдың игелеген күреп яшә. Гомер юлың пар канатлы үтһен, өстәлеңдә хыйдар мул булһын. Тормыштагы кылган игелегең үзеңә зур бәхет булып кайтһын. Бик ябайһың, бик гүзәлһин. Бар кешегә карата, шуңа күрә яше карта һине бер дә ярата. Һеҙгә озын гомер теләйем, куаныш, шатлык теләйем, сабырлык, йән тыныслыгы, бәхетле картлык теләйбез. Иң изге теләктәр менән барлык тугандарыгыз исеменнән Гөлшат туганыгыз һәм уның гаиләһе, тормыш иптәшегез Фагил, кызыгыз Альмира, кияүгез Ринат, яньянсәрдәрегез Аделина, Риана, Нияз, улыгыз Финат, киленегез Эльвина, Римма апайыгыз Фәнзил, Рауф, Найла, Назилә тугандарыгыз, килендәрегез Мусалия, Эльза, кияүдәрегез Флорид, Илнур һәм уларның гаиләләре. Güzel yaşa bәхет bilsen güne kaderin yoğaltma bәхет şatlığının sima kilgen kaderin seni miğa her vakit
тапшыругыздаша кадерле улымды, агайыбызды, Бикбирдин Ринат Марат улын күркәм юбилее менән котлап үтәргә рөхсәт итегез дип башлана зиратта хат юлдары. Агайым 1974 елның 28 мартында Баймак районы Темәс авылында гаиләле тәүге бала булып дөньяга килә. Темәс урта мәктәбен уңышлы тамамлагандан һоң Сибай каласында иретеп ябештирүсе һөнәрен үзләштерә. 1991 елда әрме сафына алына. Таджикстан сигендә илебезне дошмандардан хаклап, аягыз хугыш осырына туры килә. 1992 елда тугандарын куандырып именһау әйләнеп кайта. 90 елда Һәвәнәк совхозында шофер булып эшләй башлай. Шул елдарда еңгәебез Әлфирә менән кавышып дөньяга бирәләр. Әлеге вакытта еңгәебез Темәс психоневрология интернатында шәфкать туташы булып, агайыбыз Сибир тарафтарында тиртүгә. Гаиләле ата-әсәһен куандырып 2 бала үтә. Эльмира кызлары 8-нче, улдары Денис 3-нче сыйныфта тик 4-ле һәм 5-ле билдәләренә укып йөри. Без улар менән горурланабыз. Ринат агай, туган көнеңнән котлайбыз. 50 ел элек ата-әсәең һиңә тешле була торган иң кыйммәтле нәмәне гомер бүләк иткән. Бүләгеңде юкка сарыф итмә. Уны мәгънәгә, бәхетле көндәргә, мөхәббәткә һәм кызыклы мажараларга тултырып яшә. Һәр сак йөрәгеңде тыңла. Хыялдарыңды тормышка ашырган һайын үзең менән сикез горурланып, әйе, мин быны булдырдым дип шатлыктан кыскырырга ятһын. Башкарган һәр эшеңдән күңелең канатланһын. Көз куәтеңде һәм һәләтеңде дөньяга бүләк ит. Һөю һәм намус белән яшә. 90 яшьте кылган сакта артыңа әйләнеп, бына был исмаһам гомер дип әйтерлек булһын. Котлы булһын һинең туган көнең. Күзләреңдә шатлык күнмәһен. Бүгенгеләй шат елмайган йөзең кайгы саткылары күрмәһен. Саф йөрәктән сыккан теләкләрне кабул итсә туган көнеңдә. Бәхет, шатлык, хаулык юлдаш булһын, кояш көлһен тормыш күңдә. Тормыш юлың һәр вакыт балкып торһын, ягымлы шат булһын күңелең. Озын гомер, бәхет, шатлык менән бер кайгыһыз үтһен гомерең. Зур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңдә шатлык бидәһен. Сәламәтлек якты бәхет дидер, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге теләктәр менән әсәең, кустың Рөстәм, һеңлең Гөлназ һәм уларның гаиләләре.
خويني بنتين لك والمان ريتر يردربن اوبا Tarmış bitu bir qara yalamayıp gülgen kevek İkenisi yakıtanı qara şemekari honigen kevek Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulaha Durmaz inem bir minut Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulaha Durmaz inem bir minut Gülü bulham usirinimde Yele bulham iserinem Balma bulham moldarına Üzülüp düşerinim Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulha Durmaz inem bir minut Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulha Durmaz inem bir minut Ey Xudayım ufta demem Uftana demehender Uftanırga qalğan bulutip Düşmanlar külmehender Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulha Durmaz inem bir minut Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulha Durmaz inem bir minut Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulha Durmaz inem bir minut Kile yava İyeleşken bir bulut Sarı kanatlarım bulha Durmaz inem bir minut O sarı kanatlarım bulha Durmaz inem bir minut Durmaz inem bir minut Qabatlanmaq yaktı avaz halı Tıvanhın him bugün dünyaga Bar şatlığın batıp yüdür üsün Yazmış digen sirli yılgala Ömür öte deyip ülgüreme Yırtarata bulgan hagıştı Көңілдер бит мәңгі қартаймайдар Әйірдарда яшлік тавышы Көңілдер бит мәңгі қартаймайдар Әйірдарда яшлік тавышы Юлдарында бәхет тіләйін Шатлықтарың бірдә бүтмәһін Әсі тілдер яман күздер әйтіп Бәғірдерің тіліп
Әйырдарда яшьлек тавышы Туганның кемдер бәхетенә Иң кадерле булып көткәне Кемдеңдер бары бердән бере Йөрәк түрендә йөрткәне Гомер үтә диеп үлгерәмә Йорт арада булган һагышты Күңелләр бит мәңге картаймайлар Әйырдарда яшьлек тавышы Күңелләр бит мәңге картаймайлар Әйырдарда яшьлек тавышы Күңелләр бит мәңге картаймайлар Әйырдарда яшьлек тавышы Әйырдарда яшьлек тавышы Әйырдарда яшьлек тавышы Так, җәмәгать, әйтергә кирәк, бүген бик яхшы кеше туган. Гүләя! Яхшы кеше туган бүген уйласам исем китә Көндә җай табып торасың җир җимертеп яшәргә Теләкләрнең иң изгесе бөеремнең төреннән Елда машина яңарту килсен синең көчеңнән Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылан Әлдә ярый тугансың маладис син ичмасам Яши белеп яшисең бит тагында шулай кылан
Alma ağaçları sılıyoruz mu yok mu? Yıllarımda minin ısranımda Gözlerime qarab yılmaydın Ömür boyu hüyüm kütken yendi Kümlemde yine bilep aldın Edilenim yine Edilenim nise yıllar Menge bulhandar yine Kullarda hinin kuldar Edilenim yine Edilenim nise yıllar Menge bulhandar yine Kullarda hinin Düşlerimde hini kurgeninem Önderimde sıktın karşıga Bir minutta yangıp dura alamam Her vakit bu minin yanımda Edilenim yine Edilenim nise yıllar Menge bulhandar yine Kullarda hinin kuldar Edilenim yine Edilenim nise yıllar Menge bulhandar yine Kullarda hinin Бәхет килә көтә белгәндәргә Ул һин минең янем бер генәм Бел кабатлап торыр ирендәрем Яратам бары һине генә Edilenim yine Edilenim nise yıllar Menge bulhandar yine Kullarda hinin kuldar Edilenim yine Edilenim nise yıllar Menge bulhandar yine Kullarda hinin kuldar Menge bulhandar yine Kullarda hinin Ошо көндәрдә үзләренең туган көндәрен, юбилейларын тантана итүсе тамашачыларыбызны тагыла бер тапкыр тәбрик итеп, теләкләрнең иң изгеләрен юллайбыз. Атыр таңдарыгыз аяз, кистәрегез тыныс, көндәрегез бәхет, шатлыктарга сырналып, уңышлы үтһен дигән теләктә ихлас күңелдән тапшыруын тамамлайбыз. Киләһе очрашуга тиклем сау булыгыз.